أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا مجيب أنت السميع القريب ذاك الواسع الرحيم فانظر إلى المؤمنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين نظره نزيل الأنام الناوة المنى منا وكل الخنا نعته في كل حين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين أسألك بجاه الحدود وليقيم الحدود فينا ويكفي الحسود ويدفع الظالمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يزيل للمنكرات يقيم للصلوات يأمر بالصالحات محب للصالحين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يزيح كل الحرام يقهر كل الطعام يعدل بين الأنام ويؤمن الخائفين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم افتح لنا حكمتك وانصر علينا رحمتك وعلمنا من لدنك علما نافعا يا ذا الجلال والإكرام. وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Para jamaah, ibu bapak saya kemawon ingkang kula mulyakaken, semoga kita lanjut pengaosan rutin menjelang buka puasa sonten menika. Kelanjutan saking pembahasan cabang iman ingkang nomor 60. Nggih niku menjaga hak-hak yang harus diterima bagi sang istri
serta menjaga hak-hak daripada anak-anak yang wajib bagi seorang suami atau bapaknya. Kalau ini sampun disinggung sekedhik tentang kewajiban-kewajiban atau hak-hak yang harus dipenuhi oleh seorang suami terhadap istrinya. Gini ku memberikan nafkah yang patut, memberikan nafkah yang layak sesuai dengan kemampuan sang suami terhadap istrinya. Tentu saja ada perbedaan. Bila sing jalur utawa suami ini kaya, maka tentu saja nafkahnya tidak sama dengan suami yang tidak punya. Demikian pula nafkah yang diberikan oleh sang suami kepada istri apabila sang suami ini tidak punya, atau di pertengahan antara punya dan tidak punya. Niki tentu saja ukurannya hanyalah tamkin, ya, kemungkinan, kemampuan yang dimiliki oleh sang suami terhadap istrinya. Jadi kunci utama melihat dari kemampuan suami, bukan melihat dari kemampuan istri atau kemauan istri, ya. Oke. Dilanjutkan, dan juga apalagi yang merupakan kewajiban, yang merupakan hak daripada sang istri. Wa yajibulan wajib ala rajuli ing atase wong lanang aidon kelawan maneh. Ada kewajiban bagi laki-laki, yaitu ta'limu zaujatihi, mengajar atau mulangi bojo wadone rajul, mulangi ma ing ilmu to barang tahtaju kang butuh sapa bojo wedok atau zaujah ilaihi maring ma. Apa itu? Min furudil ibadati, saking pira-pira fardune ibadah. Wa sunaniha, lan sunat-sunnate ibadah. Min toharotin, ini sunat dan wajib dan sunatnya. Min toharotin, saking sesuci. Bagaimana sesuci itu? Wa sholatin, lan bagaimana sholat itu. Wa zakatin, lan zakat. Wa shaumin wa hajjin, lan poso serta haji. Wa malan barang ya ta'alaku kang berhubungan apa ma bil haidi kelawan haid. Wa laisa lan ora ono lahu kaduwe bojo lanang apa darbuha, memukul zaujah atau istri ala tarki sholati ing atase tinggal salat, wa nahwiha, lan sepadane salat, min hukukillah, saking pira-pira hae Allah. Ada kewajiban lagi bagi sang suami kepada istrinya, yaitu mengajar atau memberikan pelajaran, pengajaran atau keilmuan yang dibutuhkan bagi seorang istri untuk kehidupan istrinya di urusan masalah akhirat. Gini ku diantaranya kewajiban sang suami itu mengajar fardu-fardunya ibadah. Kemudian sunat-sunatnya ibadah, sesuci, bagaimana cara bersuci yang benar, bagaimana sholat yang benar, bagaimana zakat yang benar, puasa dan haji yang benar, serta sesuatu yang berhubungan dengan haid. Karena haid ini juga hubungannya langsung dengan sesuci atau toharo. Karena toharo niku para bapak, para ibu, niki hubungannya dengan sholat. Karena kita menghadap Allah itu totalitas suci itu harus betul-betul terwujud. Suci badan, suci pakaian, suci tempat, dan suci dari hadas. Itu syaratnya sholat. Nah kalau syarat itu tidak terselesaikan, maka sholatnya pun juga tidak akan bisa. Nah termasuk haid ini. Haid ini yang merupakan salah satu nopo guys,
Istilahnya memang sudah kodrati daripada seorang perempuan, ya mau tidak mau perempuan harus menguasai ilmu ini. Loh kalau tidak, berarti suami punya kewajiban. Ya, ini wis kodrat kok. Memang ada orang perempuan yang gak akhed itu ada, dan tidak ada masalah. Ono sing gak akhed tapi bermasalah itu ada. Orang yang akhed yang tidak bermasalah hanya satu-satunya nih. Gini ku Fatimatuz Zahra, putrine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing angsal Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Namanya Fatimah, Pak. Az-Zahra itu artinya bersih, suci. Fatimatuz Zahra, Fatimah yang suci, artinya memang dia diciptakan oleh Allah tidak pernah haid, Pak. Makanya dia dikatakan ya Abaz Zahra, ya, Nabi Muhammad kan panggil ini, wahai ayahnya Zahra. Maksudnya adalah putrinya namanya Fatimah. Hanya itu. Oleh enten wong wedok paribasan pancene ndak akhed, tapi itu jelas ada efek sampingnya, jelas itu. Duka dan kelainan apa di dalam sehingga perlu penanganan medis. Enten pancene. Nah, tapi yang jelas secara umum wong wedok itu wajib tahu bagaimana dia haid. Karena haid itu hubungannya dengan sholat, dengan puasa dan haji. Ya. Lah haid waya haid enggak boleh sholat itu. Enggak boleh baca Quran itu. Dan seterusnya. Ya. Lah ini ki lek gak iso ya apa? Ya wong lanang wajib mengajari. Lah semua gak iso ya apa? Ya kalau guru. Ngene tenan ya. Karena ini adalah hak yang harus ia terima sebagai seorang istri terhadap suami. Mergane Pak, aja Nabi niku tungkahul mar'atu li arba'in, ngoten niku nggih. Wong wedok iku dirabi dengan 4 alasan. Ya. Li jamaliha, mungkin dari cantiknya. Ya. Lima liha karena kekayaannya. Di nasabiha karena nasabe keturunannya, dan lidiniha. Anu katana. Fadfar bidaditin taribat yadak. Kalau kamu enggak menemukan empat kriteria yang ada pada seorang istri, calon istri ideal. Ideale wong niku wong ayu, ya soge, turunane wong apik. Turunane jelas. Dan agamanya bagus atau ilmu agamanya bagus. Kalau tidak bisa kriteria 4 itu, fadhfar bidaditin, maka jatuhkan pilihan pada perempuan yang mempunyai ilmu agama, yang tahu ilmu agama. Kenapa? Kalau tidak taribat yadak, jempe kan tanganmu. Artinya apa? Melakumu sayek, kabotan sisi. Tidak bakal ringan kamu hidup di dunia itu. Karena ada yang merasa menggandoli sampean itu. Iki Nabi lho sanjang lagi. Lah makanya lek wis wong wedok iku duwe ilmu agama enteng wong lanang ngoten lho ya. Ndak mulangi haid. Wis seru ngono wisan. Kamu ulangi carane sembahyang, krana kono wis seru carane ilmune. Ini pentingnya di situ. Makanya awal niki sebelum masuk ke masalah nafkah kan berawal dari nafkah itu ada gara-gara pernikahan. Lah pernikahan ada karena ada sebelumnya ada pemilihan, ngoten ya. Meskipun sedaya niku Gusti Allah sing ngatur. Tapi lek kula njenengan saya berusaha, insyaallah pertolongan Allah akan turun. Terus Gusti Allah niku terus Gusti Allah. Ada sebuah makalah mengatakan wurudul istimdad bihasabil istidad. Jatuhnya pertolongan dari Allah itu tergantung kesiapan kula jenengan sedaya. Lek kula panjenengan sedaya siap untuk ini, maka Allah akan menjatuhkan itu. Bahkan Allah sendiri mengatakan di surat Al-Kahfi itu likulli syai'in sababa. Segala sesuatu itu adalah sebabnya. Fa'at ba'a sababa, tatutno apa yang terjadi dengan sebab tersebut. Ada kula jenengan saya gak pele-pele. Oleh bongkeng aja salah, aja nyalano. Paling tidak kita punya keinginan, ngoten lho, ya, punya keinginan.
Pancene sakniki lek golek papat-papate wong wedok ngono wangel nggih. Wangel. Napa lek golek ayu ngono gampang sakniki niku gampang. Golek ayu. Arek sakniki gak pati ayu ngoten dilebono nang salon metu ayu. Sakniki. Bahkan sekarang ini lebih hebat bukan dari wajah, cantik wajah luarnya, tapi inner beauty-nya. Hati cantik dari hatinya. Semarang ngoten dipilih mana dari cantiknya, kalau bisa terus teko hartanya. Karena dengan harta ini mungkin dari sang laki-laki ini bisa apa? Bisa beribadah dengan hartanya itu. Meskipun harta itu miliknya sang istri. Sayyidah Khadijah itu suge-sugene wong, Pak. Istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidah Khadijah itu jerakan besar. Kaya raya, janda kaya raya. Begitu dia mendapatkan Rasulullah, seluruh kekayaannya diserahkan pada Rasulullah untuk perjuangan. Bayangkan. Ya. Iso golek ngene kan lumayan. Ya. Jare dia wong golek sendenan sing kuat. Sendenan sing kuat napa? Senden cor iku. Ya. Senden teko kayu sayek-sayek tebu di senden dia rubuh. Nah, ini hanya ikhtiar saja, ya. Mariotan li hasabiyana nasabia, nasabnya. Karena apa? Nggih, rentetannya nasab niku karena begini Bapak nggih. Lek kula panjenengan saya lek arek iku apik, ndukur-ndukurane apik. Niku harapannya oleh ndukur-ndukurane apik kan dungane apik-apik ya, Pak. Ya. Kan mungkin awal pertemuan kula sampun ngaturaken kula njenengan saya iku dikongkon ikhtiar berdoa. Karena ikhtiar itu ibadah. Bene tak doa itu bisa merubah takdir yang ada kan ngoten nah. Gusti Allah apik. Tapi jare Gusti Allah sudah dijamin. Ud'auni astajib lakum. Donga awakmu kabeh bakal tak sembadani donga. Artinya apa? Nggih hubungane kalau mau. Lek pancene siap wong tuane ya lugur pada wong tuane. Wurudul istimdad bihasabil istidad. Jatuhnya pertolongan dari Allah tergantung kesiapan daripada orang itu. Wong kepingin sepeda motor tapi nggak punya persiapan iso sepeda motoran. Engko dikai temen nubro ya lha nggak iso. Mereka ada persiapan dulu. Ngaten nggih. Jadi kalau jenengan saya niki dari persiapan atau kesiapan kula jenengan saya. Lah seumpama biyen mbah-mbah kula jenengan saya foto mbah-mbah ya wedok niki wau wong apik-apik. Untungane apik-apik tok jelas e, gak mungkin delok elek-elek. Akhirnya gak lugur nang anake, gak lugur nang awake, mudhun nang anake, gak mudhun nang anake, mudhun nang putune, akhirnya mudhun nang kene bojo sampeyan niku lho. Lah ngoten. Akhirnya dirapi teng kula jenengan saya, mudhun dari situ mbok wis tepak wis. Ya. Jadi karena turunan itu penting. Lah lek gak iso kabeh ya agamae fadfar bidatitin itu. Carilah perempuan yang bisa agama. Akhirnya ya taribat ya takwau. Lek sampai kula jenengan saya enggak bisa melaksanakan itu. Apa urip kula jenengan saya? Karena napa? Lah tapi ngeten lho Pak nggih. Mulangi kaya ngeten niki wau tidak boleh memukul, Pak. Walaisa lahu darbuha. Ala tarki salat paribasan wa nahwiha wa huquqillah. Dadane wis diwuri sembayang sik sembayang ae. Tidak boleh dipukul. Hanya mengingatkan saja. Lek pancene gak kenek wis ditakane wong iki bisa. Nah ini loh pentingnya di sini. Tidak boleh dipukul. Tentang hak-hak Gusti Allah loh nggih. Niki ada lagi keterangan nanti di belakang. Wis diwuru ngene, sik ngene, diwuru ngene, sik ngene. Wis seru lho kok. Ditakoni lek iso takoni. Mereka neli ta'arufu dhisik, saling kenal dulu. Dikenalno sampean iso sembayang. Iso. Sembayang wajib iku iso, sunat-sunate iso, ya wis enteng. Ngoten ya. Wis situk mari. Masalah zakat iso, Masalah haji gampang wis haji engko le wayahe budal belajar ya apa ya. Pun nggih. Ya.
Di sinilah kelebihan orang laki-laki itu di sini. Qawwamuna 'alan nisa niku di antaranya di sini. Bima faddalallahu ba'dakum. Karena sang laki-laki itu diberi kelebihan oleh Allah. Di antaranya kelebihan keilmuan dan kelebihan dalam memberikan nafkah. Lho lek seluruh ini gak iso, Pak. Nafkah gak ono, pinter gak ono, ya iki akhire wong wedok gak menggo niku niki gara-gara. Ben. Iki nggih. Jadi gak boleh dipukul, Pak. Diingatkan saja. Kenapa kok seperti itu? Lho nggih. Contohnya pun Nabi Nuh alaihissalam nggih. Piyambake niku rasul, Pak. Nabi ya rasul. Dan Nabi Nuh itu termasuk Rasul Ulul Azmi juga. Karena kesabaran beliau. Ketika sabar ya apa Pak? 360 tahun. 380 tahun. Ngajak wong apik. Oleh wong rolas, bojone kakatut, anake kakatut. Saking telatennya dia itu. Luar biasa Nabi Nuh alaihissalam. Nggih. Dia nggak putus asa. Tapi apa ditolong masih wis gak kena ditolong wis mari ngono begitu Nabi Nuh kate muga perahu kan ngaten nggih ya. Ketika gawe perahu niku di atas gawe perahu cek lucune. Wong gak ono laut, gak ono apa, gawe perahu sak badan-badan didake di ndukure gunung. Lah lucu. Jare wong gendeng ngene ngoten. Wah akhirnya mesti gendeng sih dikerjai, Pak. Karena bener wis gak kuat ta wis. Ya Allah. Kok kula mboten kiat cara koyo ngeten Gusti. Wis no. Wis gak kena kan ya. Anwar wis gawe ya gunung. Gawe apa? Gawe perahu di gunung. Dibantu oleh malaikat Jibril beserta bala tentaranya malaikat Jibril. Ya apa caranya gawe perahu di atas bukit, di atas gunung, puncak gunung itu. Ya diguyu wong wae. Jadenge perahu iku waya lebih kali anyar kono pantes wong gawe perahu niku. Tuwaya yo ketepoke cukup. Epan karet sampai. Epane sepeda motor niku wis kena ono kencepeng banyu. Kuwi ku mboten panas entak-entak. Padang pasir. Gawe perahu. Guyu-guyu. Niku nglumpuhno wong-wong. Sekarang ada aturan baru. Kon lek sampai menentang aturan ini, maka kamu akan saya hukum. Hukumannya berat. Napa, Pak? Sampai lek nguyu, lek ngising gak oleh di tempatmu. Di WC-WC-mu gak oleh. Dikali mboten nenten mriku, Pak. Di WC-WC ngene kon di kakus gak oleh. Datang pundi? Kudu ngising di ngene peraune Nabi Nuh. Nguyu di ngene peraune Nabi Nuh. Buang kotoran sampah, buang dengan Nabi Nuh, dengan perahu Nabi Nuh. Masya Allah, Pak, perahu ini tadi diisingi, ditelai wong-wong niku. Niku wong berapa kampung itu ngising di kono, ini cepet Pak. Akhirnya perahu durung mari secara sempurna, kotoran sudah full. Nabi Nuh gak kuat ya Allah, ya nopo nih. Saya buat perahu, terus sampai nanti akan ada bencana untuk antisipasi bencana. Kula sampai akan mboten malah piyambake tobat malah justru ngerusoni perahu iki. Gusti Allah menjawab, "Nuh, gak perlu khawatir. Sopo sing ngerusoni, dialah yang akan membersihkan." Bunga Nabi Nuh alhamdulillah nggih pun dinteni yo apa Gusti Allah gawe cara. Pun akhire pol wae jenenge telek niku. Kok pedhi lho perahu niku. Jenenge kotoran manusia itu pokoknya jadi bangkot men, bang kotoran manusia kelumpuk diberi. Satu saat wonten tiyang penyakitan kudis ana apa kaya luka seluruh tubuhnya kumborok kabeh wis. Salah wong wis borok kabeh, wonge motone picek, bisu dan juga mlakune wis gak karu-karuan. Munggah nang perahu Pak kebelet ngising, ora wedi kan. Lah sampe ngising di kono dipentuki nang kene Akhire terpaksa naik perahu niku.
Krana motone gak ketok, Mbak, kepreset. Lugur jenenge wong picek bisu niki ambil luka sawake niku nyemplung nang kene nggih kotoran tadi itu. Waduh, kelakep munggah, Pak. Lho kok munggah, waduh yo apa rasane ya. Motone ndak ketok. Wah, akhirnya kerengkel akhirnya munggah. Begitu munggah, lho kok dilala motone sing gak ketok niku meleh. Lambene sing ngomong ku walut iku moro enteng kene gawe ngomong. Lho, sing jenenge kotoran awak kulite niku nanah tok wau napa luka tok niku wau kering sembuh. Wah, akhir bunga munggah teko prau niku. Kondo lho kok sampean kok iso waras ngene? Kok iso ndelok? Iya, nemu obat ta. Nemu tombo. Tombo apa? Ya telek riko sing ana ning kene praune Nabi Nuh. Lho, iya ta? Lho ya apa sing buktine aku? Wah, akhire Pak kabeh wong njukuki, Pak. Wong loro apa njukuk sak pelas, nggo sak pelang sak timbo dan sebagainya. Akhirnya bersih. Nabi Nuh mesem. Ya Allah, ngene ya Gusti Allah ning gawe. Dadi obat. Sudah bersih betul, perahunya bersih. Nabi Nuh perintah lagi kepada umatnya. Umatku sedaya, ayo balik nyembah nang Gusti Allah. Waduh, tambah diantemi barang, Pak. Oh iya wis tak beringat ndak kena. Kalau terjadi apa-apa saya ndak tahu. Temenan Pak, akhirnya jatuh. Moro mendung iku moro pol sampe hitam, awan hitam menggulung-gulung datang. Akhirnya hujan dan badai jatuh. Dan hujan ini sampai berbulan-bulan gak mandek-mandek, toporosnya pancet. Akhirnya banjir. Akhirnya sampailah perahu Nabi Nuh diangkat oleh air itu. Mulai berlabuhlah perahu Nabi Nuh. Loh, saat niku Nabi Nuh iku perintah nang anake Kanaan kali istrine. Nah, ayo munggah nang perahu. Nah, bojone ayo Dik munggah nang kene perahu. Jak selamat. Jare anak ya gak usah. Aku tak main nek gunung Petit kono. Wis gak arah tutuk kono. Banyu. Wis talana lek Gusti Allah ngedono balak kaya ngene iki mang, gak iso, wis tala. Wis gak nurut Bapak. Nah niki ya, akhirnya saya istrine ngoten padha. Pak nurut belas. Oh, akhirnya nang puncak gunung, wis ana di pucuk gunung ternyata tambah lama akhirnya air tambah naik sampailah Nabi Nuh niku di banyu niku di ujung kaki daripada anake. Kae ono maning wis. Terus kate munggah maneh banyu niku. Jerit-jerit Nabi Nuh. Jaluk Gusti Allah, Gusti tolong istri saya, tolong anak saya. Jadi Gusti Allah, laisa min ahlik, iku dudu ahlimu Nuh. Dari sinilah mengajar urusan hak-hak kepada Allah, kepada istri. Apabila istri gak nuruti, kalau dikepuk, Pak. Karena iki wis anjene cithaane rupane teko Gusti Allah, ngoten mawon. Ya. Oh, niki alasannya kenapa kok tidak boleh dipukul itu. Sekarang dilanjut. Khilafan halinul ayani atau berbeda libnil bariri. Menurut Imam Ibnil Barizi. Menurut Imam Barizi bagaimana? Bal yaktasiru pada ngringkes sapa rajul alal amri ing atase perintah bi khilafi huquqi nafsihi kelawan bedani pira-pira hae awak dhewe ne rajul. Tapi itu kalau kewajiban kepada Allah tidak boleh dipukul. Tapi lain hal kalau hak-hak tersebut ada hubungannya dengan suami. Wahya utawi hak-hak niku contone sonatun nafsiha iku ngrekso awak dhewe ne wedok min ayyutia firasahu ghairahu saking ngidakaken tempat turune wong lanang utawa bojo mang ghairahu liyane wong lanang. Artine kalau sang perempuan itu istrinya itu mengundang orang laki-laki atau gampangannya napa nggih nyeleweng, ini boleh dipukul.
gitu loh. Karena ada hubungannya bukan hak Allah tapi hak suami. Wal ajnab wal ihtajibu wal ihtijabu lan gawe aling-alingan ru'yati ajnabiyin saking ningalini wong lanang liya min badaniya saking badane wadon. Mimma saking barang yakhrumu kang haram apa nadharuhu ningali ing ma. Atau perempuannya atau istrinya itu buka-bukaan sehingga badan yang seharusnya tertutupi dan tidak boleh diperlihatkan pada orang lain ikut dibuka untuk orang lain. Laki-laki boleh memukul istrinya. Watarku musolabatiha lan tinggal muriye ing wadon lahu maring ma bima kelawan barang fauqal hajati kang sak ndukure hajat. Utawa wong wedok iki menuntut di atas kemampuan laki-laki atau tuku njaluk sesuatu sing sebenarnya itu gak kanggo. Niki boleh dipukul. Wa ta'affu fiha lan ngreksone zaujah antana wulil mal saking merkoleh barang al harami kang haram. Atau wedok iki menggunakan barang yang haram, menyambut gawe sing haram atau apa, ini orang laki-laki wajib mengingatkan dan boleh memukul. Kalimatnya boleh loh Pak, betul wajib loh. Boleh. Keranten ngeten Pak. Kula jenengan saya memang sih kula panjenengan saya boleh. Kalimat boleh itu jangan diartikan wajib. Karena wajib itu harus. Lah boleh kan dilakoni monggo, enggak ya gak apa-apa. Karena kalimat ada yang mengatakan darbuz zaujah itu enggak boleh. Memukul istri apapun alasannya enggak boleh. Niku wonten sing imam sing ngoten. Loh, iki kok ono hadisnya menyatakan kok boleh memukul. Kalimat memukul itu kan macam-macam, Mbak. Memukul itu lebih sakitan mana dipukul perasaannya dengan dipukul dengan menggunakan alat atau dengan tangan. Saya yakin lebih sakit dengan dipukul perasaannya. Ya dielingno perasaannya kan iso sih. Gitu. Kok harus dipukul? Mau dipukul sampai saat ini kena KDRT sampai. Al-Quran pun juga sudah memberikan cara isyarat dengan cara. Lek wong wedok iku nusus iku puri, nggih. Kok ngon tinggalno. Tapi ditinggal di jerone kamar, Pak. Sampeyan metu wae ngoten mawon. Ngalah. Dongaten. Karena Nabi sendiri nggak pernah memukul itu. Contohnya lo gak tahu mau mukul. Wong kowe bojone kejadian nurut cari sapa? Ono sing gak nurut. Bahkan Kanjeng Nabi kan pernah itu. Nggih. Kanjeng Nabi kan sumpah ilak kan pernah. Kanjeng Nabi polanya bawa bojone kan pernah unjuk rasa, Pak. Sing provokator niku bojone Kanjeng Nabi sing nom. Ya, Sayyidah Aisyah. Oleh ngeten, ayo bojo-bojo Nabi dikelompokno. Ngene po. Ayo sekali-kali ya. Sekali-kali njaluklah nang kene Nabi Muhammad. Cek kaya tangga-tangga ngono lho. Duwe kelambi api, ya duwe cincin emas-emas didi lah. Aku gak wani ngoten bojo-bojone. Wis salah aku sing mimpin, temenan. Begitu mimpin jenenge Nabi, ya wis kelompok kabeh apa kon. Kula nek Nabi ngeten. Oh ya wis gak apa-apa. Ya tak turuti sampean kepingin apa sih? Apa njaluk gunung Uhud iku tak jaluk nang Gusti Allah dadi emas. Pengen kabeh. Njaluk kepingin sugih napa sampean? Ayo tak turuti. Tapi dengan satu syarat. Kamu semua harus rela saya lepaskan, tak pegat kabeh. Tapi kan sugih. Nggih gak gelem akhire. Oh, mboten. Boleh mboten. Terus ya apa? Wis kon salah iki. Wani memprotes saya ini. Karena apa Kanjeng Nabi langsung ngomong Kanjeng Nabi soge. Ya apa umate engko. Wong Kanjeng Nabi niku contone gawe gaya melarat hidupnya dengan cara seperti itu. Cek contone wong-wong ku hidup bersahaja, orangnya
apa masuki ngoten ngono ae umate wis sugi-sugian. Apa mana kanjeng Nabi koyo ngono. Ngoten lho. Aku iki contone wae. Ala aku ngene nyontone koyo ngene terus yo apa? Wis sebagai kesalahanmu. Awakmu gak tak kumpuli kabeh. Ya, selama 1 bulan atau 2 bulan ya. Akhirnya kanjeng Nabi metu teko omah, Pak. Metu teko omah gawe kemah, ngoten di kebun kurma. Mari ngono gawe payung. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amri. Nggih. Pun begitu gawe kemah metu teko omah. Metu teko omah dhewe gawe kemah-kemahan di kebun kurma itu, ditaleni nang rono, ditaleni wong gawe kemah niku lho nggih ya. Nah, akhirnya kanjeng Nabi ada di situ selama beberapa sampai 1 bulan lah ada di sana. Kepingin apa jenenge cekak wong wedok iki karena wis aku gak bakal ngumpuli. Wis aku gak ngumpuli, ati keluar dari rumah sampai batas waktu yang telah ditentukan. Lho niku, Pak. Akhirnya kemah yang bekas kanjeng Nabi jadi cancang-cancang gawe kemah iku dikenal dengan kurma karena di kebun kurma sing kenek taline kanjeng Nabi kemah niku disebut dengan kurma ajwa. Jadi ki kurma sing paling mubarak. Regane gak karu-karuan larang. Niku asli, Pak. Kurma asli di situ. Sing kenek niku tol asline. Kurma ajwa. Akhirnya karena kurma itu diberikan berkah oleh Allah, akhirnya kurma pinggir-pinggirnya ketularan. Akhirnya kurma ajwa itu sebenarnya nggak sih kena ikut tok. Jadi akhirnya pinggirnya tanduri mana yang akeh saiki. Akhirnya mana. Gitu kayak biar lebang beruncing zaman biyen kan aslinya kan mes tunggal, Pak. Ya, dibuat hanya satu kemudian dianak-anak sampai syarat-syarat. Oke. Nah, di antara inilah ini contoh pengajaran kanjeng Nabi kepada istrinya ketika istrinya unjuk rasa gampangannya ku pure, gampangannya menuntut kanjeng Nabi di atas yang kemampuan kanjeng Nabi. Bukan dipukul oleh kanjeng Nabi, tapi perasaannya. Wes aku gak ngumpuli awakmu. Aduh, merupakan pukulan yang berat bagi seorang perempuan. Nah, ini gimana ya? Tadi sekali lagi kalimat memukul itu memang boleh. Tapi iso memukul itu jangan sampai menyakitkan secara fisik karena bisa tubruan sampai aturan negara KDRT sampai. Kalau ngomong ngeten iki akhirnya kok sampean gawe patokan. Oh iku oleh ngono. Dadi kula lho sing ngomong. Ya. Nah, ya. Iki kitab ya. Jadi kalau jenengan saya dalam hal ini khususnya untuk memberikan pengajaran atau pelajaran bagi sang istri yang merupakan haknya untuk bisa beribadah dengan baik dan benar secara hukum adalah kewajiban sang suami. Lek gak iso, nggih sampean jangan ngaji. Utawa nekakno guru tak bayar. Sak bab 10 juta, enggak apa-apa. Ya. Itu adalah kewajiban karena kewajiban hak daripada sang seorang istri. Rawuh para sedherek ingkang kula mulyakaken menika ingkang saged kula aturaken mugi-mugi mulai awal pengaosan sampai saat menika wonten gunulan manfaate kangge kula jenengan saya setunggal kangge ngisi Ramadan niki sekaligus mengisi ketidakmampuan kula panjenengan saya atau ketidaktahuan kula jenengan saya tentang hukum-hukum syariat agaminipun Allah Subhanahu wa taala sebagai pelengkap iman kula panjenengan saya. Mugi-mugi kula jenengan saya diparingi iman ingkang sempurna kan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا واجعلنا من الراشدين. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تذلنا وجملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعدنا من مجيبات الندامة إنك سميع الدعاء. يسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة بتيسير وفضل منك يا الله وسلمنا من آفات الدنيا وآفات الآخرة ومن فتنة ومن عذاب ما يا أرحم الراحمين. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.